Prezidente Repúblika José Ramos Horta ezonera adjuntu xefe Kaza Militár, Superintendente João dos Reis Belo, tanba integra iha lista promosaun ba postu superiór no manifesta ninia interese atu hadi'a karreira profisionál. Desizaun Prezidente Repúblika José Ramos Horta ne'e liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 59/23, de 29 de julho, bazeia ba númeru 3, artigu 26, Lei Orgánika Prezidensiál Repúblika, Lei númeru 3/2011, 1 de junho. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós konsidera númeru elementu husi Polísia Nasionál Timor Lorosa'e, PNTL, ne'ebé tinan ne'e sei tama iha situasaun aprezentasaun. Hafoin ne'e liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 60/2023, no bazeia ba Lei Orgánika Prezidénsia Repúblika nian, Xefe Estadu nomeia Superintendente Asistente Luis Barreto Soares ba adjuntu xefe Kaza Militár Prezidénsia Repúblika nian. Antes ne'e adjuntu xefe Kaza Militár asume knaar hanesan adjuntu Diretór Jerál Servisu Migrasaun husi tinan 2009 to'o tinan 2016, komandante ba Setór Permanente Estranjeiru iha tinan 2016 to'o tinan 2019, adidu migrasaun iha Indonézia entre 2019 to'o 2020, no iha tinan 2023 okupa temporariamente komandu ba pesoál no formasaun. Superintendente Asistente Luis Barreto Soares, doutoradu iha área Direitu husi Universidade Udayana Bali, no mós hetan formasaun oioin iha área investigasaun kriminál, esplotasaun seksuál, tráfiku umanu, lideransa no demokratizasaun. Reportajen Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.